Omanyete ekegusii giasirire pi. Ekegusii kiabeire bobe. Amarwaire aya, amarwaire naro asirire are koorokia ng'a oyo nomogusii pi. Ngai lakini orwanga rwachete. Omanyete orwanga rwagakire omonto iga kwarora ng'a oyo nomogusii, yaani okore omonto na original. Nomomera ande onsi. Orwanga nabo rogoteba oyo nomogusii omino. Orwanga ng'ai rwachiete lakini? Laki naende omanyete bono orwanga rwagerire mpaka omanyete eriogo ria orwanga riange enyanduri. Mpaka chinyanduri chionsi chiasirire. Amarwaire naro atakeire airane. Lakini ara amarwaire naro atakeire airane. Orwanga ndotakeire roirane. Nebichege. Nebichege. Eh, ebichege. Egechege kiria nge ekiomopa igo oko okonacha naende Ebi nabio kiamera. ebinto biagakire omonto abe omogusii tata. Ng'a amarwaire aya agenda bono. Inki lakini egento nkere naende na eke obogusii mbore twasire. Siku hizi nkorora abana abange abange abagusii bare bare ekebe. Kebe. Aba- Abaibori bacha bagatiga omanyete omwana okoba ekebe, kare, omwana ekero ore ekebe okwakwa, ochie koragerera okobe gose ochie koriere korikera okobe. Aya abanto ba kebe yaya tiga bakwe. Omonto omomura naro twatwarire okabugutu karenge kebe tata agatwakire chigori. Ah, Ah, naende abanto ba omonto kebe omonto yaya. bwa ekebe naro orenge korokwa Nemueli, are goaka omo abwate okogoro konge esirasi. Ng'a omonto Bono bwa obobe, okobe. abanto aba ekebe naende bagocha bakorera babe abaibi. Eh, ekebe nakwo omanyete bago koboko koria. Ee, abanto abaibi, naende abange babo nabo chitandiboi. Aki omonto ekebe ekero Njaro mbuya ti. lakini ekebe bado Nyasaye ogotonga. Ah, ekebe. Mbuya inche ntabiara mwana gocha timbiara kebe ekero kio. Are egento okwabua ense eye mono sana, kombiara omwana ekebe. Omwana oyio agonchokera nonye naye omogosera agwake. Kebe, omanyete abanyene abagochenchwa barokwa kebe immediately. Kebe nabo bakarokirwe mabea. Babe eh. Abande bakarokwa nyankundi. Nyankundi. Nyakundi. Babe, Agonchokera nyankundi. agwake enkundi, Agokora garimo, akorute echo ime. ekegusii giasirire. Eh? Amang'ana buna ayio ogotiga ebibe biaba, etakeire ekegusii toirane bori tochende. Ah. Bono egento kera kora iga yaya naende, omanyete kwamentire omobere sana. Gose nokoragera buya. Yaya, morwaire amentire, morwaire abuchire amange ago- ako- agoita abanto abanoru buna aya. Onde koragera buna okoragera iga ya, mm, aye togogotuberera bwango Igo sana. ntige koragera. Yaya, i- ikora amazoezi, omanyete abana baria oma- o- omogondo oyo ase naye onye ndiria okwanda aye mogondo omonyene kwarema, etari chikondo okorwa, ogokora kwanda kwanywa amarwa kwaragera kwanywa amarwa, kanga gochia nogosweta ake. Bono nkore ki? Minyoka. Minyoke Kwaboka buna ebarimo. maambi, kwaboka maambi kwaminyoka round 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 oitere amafuta make aya. Enkore gocha gokobwata rituko erimo otogori igo onde tagokonya. Na gochi- Naende buna ore omorito, Na gochinchenurete iga, ntari kominyoka. Aye mogaso nkwanya kominyoka, naende nkore ore. Igo nabo okora ng'a nomorogi ore mbotuko kominyoka. Naki okerete. Eh, Yeah. eh. Omobere oo nko inche nko keep fit nkominyoka Ah, nkogenda kuna- nkorema mogondo tindi korema Iga kera aye. rituko.